Mae Elite Paper Solutions yn helpu sefydliadau ar hyd a lled Cymru I waredu gwastraff cyfrinachol drwy ddinistrio dogfennau, storio archifau a sganio dogfennau. Dyma'r pedwerydd cynllun peilot yn menter swyddi gwell yn nes at adref Llywodraeth Cymru. Cafodd gymorth gwerth 33,000 am beiriant rhwygo a chrynodiadur lefel uchel, gan ei gwneud hi'n bosib trefnu mwy o dunelledd. Mae 100% o'r gwastraff yn cael ei ailgylchu gan roi ffordd gynaliadwy I fusnesau lleol o waredu eu gwastraff cyfrinachol a chreu swyddi newydd yn y gymuned. Mae Andrea Wayman, prif weithredwr asiantaeth cyflogaeth wedi ei chynnal Elite, yn gwybod y gwahaniaeth gallu'n ei wneud I fusnesau lleol ac i'w gweithwyr. Dywedodd bod busnesau'n falch iawn o gadw gwaith yng Nghymru a rhoi arian yn ôl yn yr economi leol. Drwy Elite, mae wedi gweld pobl yn gwella eu hansawdd bywyd, eu hannibyniaeth a'u parch ymysg y gymuned leol o ganlyniad i'r gwaith gwych maen nhw'n ei wneud. Mae Elite Paper Solutions wedi ymrwymo I helpu pobl ag anabledd a phobl o gefndir difreintiedig I gael gwaith. Mae pob gweithiwr yn cael cymorth ac arweiniad wedi'i teilwra i'w helpu I oresgyn yr heriau penodol maen nhw'n ei wynebu ac I gynnyddu eu hyder a'u sgiliau. Roedd Alan, 64 oed, yn ei chael un anodd dod o hyd I waith wrth fynd yn hun. Roedd cyflogwyr yn dweud wrtho nad oedd ganddo'r profiad cywir neu ei fod yn rhy hen. Ond dywedodd bod Elite Paper Solutions yn gwerthfawrogi ei brofiad. Mae'r swydd hon yn golygu ei fod unwaith eto yn gallu cael y pleser o fynd I weld sioeau cerdd yn Llundain gyda'i ffrindiau a'i deulu. Mae'n mwynhau'r ffaith bod pob diwrnod yn wahanol, ac mae'n dweud mai dyma'r swydd orau iddo ei chael erioed. I gael mwy o wybodaeth am swyddi gwell yn nes at adref, cysylltwch â Gwerth Cymru.